Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Marhay na Biyernes na pagkaaldaw po sa Tuya Agabos. Sana po yaong kamutabi nag-aarantabay ino nagdiretso ang kadakol-dakol na nagdadangog. Kaso bago, kasabay na dyan ang pag-imbitar na mag-iriba-iba kita sundo ng alas 10:30 man. Ning pagkaudto sa programa ng Tingog kan Banwaan. Kumusta lamang tabi kamo dyan ng mga taga-Ligaspi, sa Albay District, Siringman, Daraga, ano man tabi ang kasiributan, dapat perming an mahal na Diyos ang ipigpaenot ta sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumplean yung ngunyan. Special mention sa pag-iribata si Sir Joshua James Bino. Happy birthday tabi, Sir Joshua James Bino. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así. Enjoy your day. Así me gusta a mí. Viva Señor Santo Cristo. Ano man daw lamang tabi dyan sa tabako. Para antabay ta sa siyudad kan Tabako. Nadadangog kita dyan sa paagi kan Samuyang Sister FM Station 106.9 WGB-FM. Siyempre, digdi sa Ligaspi, sana igwa dyanin mga para antabay sa Marquez, sa Tula-Tula. Sa Daraga, sa Bagong Bayan, si Mrs. Folay. Maray na aga tabi. Siyempre, Sir Popoy Balmes, maray na aga sa JRB Battery and Calibration Center. Mga goma yaon dyan, di kalidad na goma, bateriyas kan auto. Mabuhay ka mo dyan tabi, JRB sa Lapu-Lapu. Ang kadakol na branch, Ligao City, Tabaco City, Naga City, Kamalig. Magin dyan sa Albay District, Igo po. May wheel alignment sinda sa Ligao City, computerized. Ang gabos na yan po, naka-online, nagdadangog sa DCGB. Good morning, Sir Popoy Balmes. Maging katuwang ta dyan sa luwa sa pagpresentar kang programa. Si Chief Jimmy Nasalita. Sir Jimmy, Chief Jimmy Nasalita. Ang samuyang Chief of Reporter. Pading Alarmario, Pading Jomar Bien. And siyempre, si yung ating celebrator, si Sir Joshua Bino, kasabay si Angel Mustaza, Karen Nicole Ala, and sa Manibela, Henry Mata. Sa Master Control, kumpadreng Nalbaldo. Dandap-dap. Uy, si Sir Boying na parko nag-upod, si Sir Boying, baka emergency o importante gayo. Sir Boying, good morning tabe. Good morning, Sir Pio. Opo. May salo kaya kaming kailangan ng digdi na nawaran ang pitaka niya. Oho, sige tabi. Si say ang pangaran ka nawaran ng pitaka? Christian Mark B. Kadag. Christian Mark B. Kadag. Kadag po. Okay. Sain po nawara sa pitaka? Digdi po sa may parting gaistano po siya nagsakay pagbaba na garo na malisya niya, wala na. Oho. Tapos ang may dikit man na itong kwarta, Sir Pio, na yung problema na sa kwarta, basta makabalik sa itong mga ID niya po. Iyo tabi. Kaso rin iyan na wara na pitaka ni Christian Mark B. Kadag. Kasugmaan lang po, Sir Pio. Yaon na sa mga importante niyang bata nag-apply siya.
Ay, sus. Pag-apply niya ni, pagkang hinaganan na siya ng ID, wala na sa pitaka niya. Kaya lulukit niya kung saan. Pero sa auto niya na wala, nahulugan ito. Dahil tamaraman po kung anong pangyari. Iyo tabi, mga anong oras iyan na wara na pitaka? Mga 10 siguro po kahapon dahil nalingaw lang ako magkapon sa imo. O di, sige tabi. En kaso may makapurot kan pitaka, sain pwede iyan na i-turn over tabi? Digdin lang po, maapon sa ko po, dahil iba lang po so itong Christian Mark pa dyan po sa imo kung sakali. Diyan na lang po sa imo, Sir Pio, Kisuyo. Oho, di kun may makapurot ka iyan na pitaka ni Christian Mark J. Kadag, iuli na lang digdi sa DCGB. So, kwarta, ikuha na sana ito, tama, kukuha na lang yan. Ang importante, so, Sa mga, mga ID. sa ID po, tulong ID po, gano'n yung yahon. Ay, bata di pisil magpara, mag-reconstruct kan identification cards, Iyo po nga ni Sir Pio. Makisuyo na lang po ako, Sir Pio. Sige, Salamat tabi. po. Sige, salamat man sa pag-antabay mo na pagdadangog. Salamat, tabi. Si Sir Boying Parcon sa tuyang sarong mabuot na paradangog. Nagsusuporta man yan po sa DCGB. Tabi, o kung sisay man po so nakapurot da akan pitaka ni Christian Mark B. Kadag. Nawaltak kayo, o nawara, o dinukot, o ruwat. Da ita masabutan, basta missing ini. Diyan sa may Gaisano area, siguro sa jeepney na nanulunada niya or kung ano man na sirkumstansya, nawara, bata nag-apply yata sa trabaho. Difficile ngunyan pading nalbaga mag-asikaso ka nagakawararang IDs, affidavit, pagkatapos kung ano-ano pang mga fill up na forms bago ka makakakuakan panibagong ID, bago ka marirelisan. So, gulpian inconveniensya, pagkatapos mapipindyente pa sa mga transaksyones mo. O kaya tabi, kung may makapurot lamang, kung ini nawaltak, siyempre kung may makakuha, kung an makakuha, sabi baga sa Tagalog, busilak ang puso, da ipapakiaraman sa kwarta, buda sa dokumentos, that's good enough. Pero kung tinuyong dinukot, tapos ang gibo kaya kan mga mandurukot, pagkaku akang kwarta, ititapok iyan sa kung sa ina lugar na gusto nindang tapukan ka iyan. Basta makuha na sa kwarta, iyan ang difficile, kung may makapurot lamang, dahil bali na so centavo, so mga IDs na lamang, digdi na rang darahon sa DCGB, tapag may magdaradigdi, aapudan mi si Sir Boying Parcon. Tabi? Yan. Si Padignal Baldo sa Master Control kan Jigs Baldo Welding Shop dyan po sa Barangay Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo. Digdi po sa Legazpi. Viva Senyor Santo Cristo! Sa Daraga may Santo Cristo man dyan, Sitio Santo Cristo kan Barangay San Roque. Sa newsroom, yaon dyan si News Director Mardela. Siyempre si Ma'am Sia Leron, si Jen Matthew Balyeran, asin si Nicole Ann Gloriani. Sasabayan pa sinda ni Jimos Barrios. Sinda po ang Minaso Rumada kan mga nagkakadarangog dindong bareta na yan, major newscast digdi sa DCGB, lokal, national, international, maging mga news breaks niya mo, hourly news, siyempre pati naman po sa DCGB News Online. Iyan na nababasa nindo sa internet. Ang samuyang official social media news portal. Sa IT, yaon dyan si Jerome Nico Martinez, broadcast man po tabi worldwide netwide, pati duman sa Iran, sa Israel. Nadadangog nahihiling ang DCGB. Si Jerome Nico Martinez ang minalusot kan sa muyang signal sa internet worldwide. Kasabay taman si KC Tanay kan Camarines Polytechnic Colleges Nabua. Ay narurumduman na kung ano ba yung singer, KCT, KCT.
Casey Tandingan. Ito naman, KCT. Casey Tanay. Tama, singer ba yun si Casey Tandingan? Jerome, ano? K-singer. Oh, sige. Anong running score ngunyan? Demontres na. Makawat si Halliburton. Anong running score? 28, 25. 3 points lamang. Favor Pacers. Indiana. May paglaom. May paglaom sa plus 5. Salamat, Indimar. Anong quarter? First quarter. 3 points ang lamang kan Indiana. Ohoy. Ulok-ulok si Reggie Miller ngunyan. Sige. Ayan na. First quarter lamang ning 3 points ang Indiana Pacers. Yugon mo, no? 30 kontra 27. Baka lamang makasungkit mo niyanin pang baka lamang ki kalson. Day na kong kalson. Ansa kuya tabing numero kan telepono sa mga Globe subscribers 0960-730-115 0960-730-115 Globe yan, and 0942 670-1195 sa Smart. Yan. Masiramon ining sa imong panira, Sir Jason Gomez Puyo, ano, kundi kung ako ang makaong kaining inunon na bataway, malala ining bakros ko sa tuhod. Mararabagaan bataway, Jeromano. Totoo yan, mararasalugan. Mata masira mo rin ni Sir Jason Puyo na panira mo. Inunon na bataway with pritong talong. Bataway with talong, tapos prito. An maray na kombinasyon kan Sir Jason, sinanglag. Yan, talaga naman oh. Anong gusto nindong tema tangon yan, tabi? Taon-taon pagtaga-kwantan sa naso score, naday ko naman abutan na matapos. Game 6 ngunyan ano. Anong gusto nindong tema, tabi? We should brace for major increase sa kunyan, sa petrolyo. Sir Pio, nailing ko so service nindo digdi sa humapon. Maray na agad yan sa mga taga humapon. Sabi ni 9446. Iyo po ta nag-aantabay kay itubagang so Super Health Center. Yan na pinag-inauguraran dyan sa areang iyan tabi ano. Okay. Na-interview nga ni baga si Alcalde Attorney Pido Garbin Jr. Yan. Incoming Congressman. Second Dominican ako Bicol. Yan. Yung Super Health Center dyan. Ano tabian sa indong gustong tema, ha? Pero inuton ko na ini, paki-text sa kuya, ining oil price hike, iyon na so pinagsasabi tayo Dimar, ano? Matindi ining mangyayari, forecast o projection na paglangkaw kang presyo kang produktong petrolyo, ining nag-adang-adang na semana. Expected po ini Martes. Sa crudo, halos 5 pesos kada litro ang expected na ilalangkaw. Sa gasolina, 3 pesos man, more or less. And sa kerosina, yung gas, 4 pesos y 40 centimos. This is what we're saying, na tiglalauman na po because of the very, very volatile situation po duman sa Medio Oriente, dara ka ining giyera kan Israel dispues Iran. Yun na baga. Ang masunod kay ning pinag-antabayan na nakan mga lideres is itong so kuno arin tabi mag-go signal na si Presidente Donald Trump kan
So, pag-intervenir na militarily kan Estados Unidos de America, maentra na sila sa gera a pabor sa Israel. Yan. Iyon na iniso, pinagasabi ta, sarong simana lang ang luminihiso, duwang sunod na simana nag-increase, so kanakaenot na simana, just after the onset kan gera po baga sa Iran buda Israel, nag-increase ng halos piso sa 2 pesos. Ngunyan tabi, maabot ning 5 pesos, more or less. Taigwa ning 4.80 yung ining crudo, gasolina, 3.40, kerosina naman, 4.40. O yan po, tabi ang kunyan, ang pamresyuhan. And pinag-aabangan pa, yung epekto tabi sa ekonomiya worldwide. Maray na aga tabi sa imo, amigong King Reginaldo, dyan sa Bangkerohan. Sir Pio, tukaran na su maragubnubon, tamakaorag sa talingan na ibang lugar, motor na mga maragubnubon da atabi. O, sige, tawan ta yan yung kuhan. Nata day na nag-news si Mr. Peralta, nagkuhan ngo natabi, nagpahingalo mo na si News Director Edwin Peralta nasa Metro Manila. Yan, tabi, ha? Maray na aga kay Honorable City Councilor Mama Mila Bal sa tuyang paraan tabay man tabi. Si Mama Mila. Okay, now may relasyon dyan sa enot niya tong tema, tabi. Papa Ping, good morning. Update po sa impeachment, madadagos po ba o daina? Delikadong mag-take over naman ang terrorists NPA kung dai ma-impeach si VP. Na tama-tama ma-take over sa mga amigo tang NPA. Ay tabi ngunyan, ang very latest po tabi, inutuntanay ni ang saro sa major pronouncement ni Presidente Donald Trump kan Estados Unidos de America is ini nagluwas pa lang kasubagong maagahon duman sa Estados Unidos de America, nagpahayag na si Presidente Donald Trump na sa laog ning duwang simana madesisyon na siya kung nuari na bubuhian supersas militar man kan Estados Unidos de America tanganing atakeho naman su Iran. Kasuhapon baga na po ng taman ini sa Bicol target. Su Estados Unidos de America, si Presidente Donald Trump inaprobara na. Bako na ining plano kundi inaprobara na ang pag-entra kang US sa giyerang iyan between Iran and Israel. Susurugunin dan Israel ining Iran tabi day talaga nagpapasaway na magparagibo ning nuclear armaments na matunaw kan kinaban. Ngunyan, ang Estados Unidos de America nag-aprobar na kaiyan. Ang masunod na lang na pig-abangan is nuarin mago signal si Presidente Donald Trump na sige na, buhian na yan na Puersas Armadas kan Estados Unidos de America. This is what we are bracing. Naturalmente, ining ibang nasyones na adverse o kontraman sa Estados Unidos de America na equally nuclear capable like Russia, siyempre Iran, North Korea and China, nagpaluwas man aning kunyan nin mga pahayag. And the very latest man, dumantabi sa Moscow, si Presidente Putin, Presidente Vladimir Putin kan Russia, nagpahayag man na sindot-dot kabutabi na Estados Unidos de America dain nindo pag dot-dotunan Iran, tadiit na sanang diferensya pag ginibo nindo yan, magkakaigwanan nin worldwide catastrophe.
gustong sabihin worldwide catastrophe, bilog na kinaban, madedestroso, tamain tra naman ang Russia. Di na sanang diferensya ngayon sa nuclear war. Sabi kan Russia, sabi ni President Putin kang Russia. So at least na napipicture out na po nindo mga parantabay ang nangyayari very latest Now, paano ini nagdesisyon si Presidente Donald Trump? Rumdum nindo kanakalis bagang simana o kanakaling ining mga nakaging aldaw sa programa tang Tingog kan Banwaan, nagdiskutir kita na si Presidente Donald Trump nag-atindir duman sa G7 meeting sa Canada. G7 meetings, 7 nasyones na makukusog ang military installation, ang sa indang militar, mga superpowers, nagmiriting sinda, and ang sa indang pinakatap agenda is ining gera sa pagultanan kan Israel buda Iran. Huminali tulos duman si Donald Trump ta ang sitwasyon halangkaw. Pinag-adalan. Paghali duman ni Presidente Donald Trump, diretso siya sa Estados Unidos de America, duman sa war room, situation room. Paghali niya sa Air Force One, baba siya sa aeroplo, lunad siya sa helicopter naman, yung Marine One, diretso naman sa White House, duro diretso duman sa kunyan sa situation room kan White House. Iyan na situation room, sabi tabaga duman kan nakaaging pag-uro istoreta, sarong espesyal iyan na kwarto, war bunker, na da iyan pwedeng laogon nin bala, nin bomba, nin chemical warfare, biological warfare. Yaon dyan gabos na pangangaipo militar, pagkaon, oxygen, gabos, bulong, and yaon dyan na monitor ni kansisay man na presidente kan Estados Unidos de America, real time ang nangyayari sa bilog na kinaban. Kung igwan ng mga operasyon, araw ka itong so paggadan baga kay Osama Bin Laden, duman sa Abu Tabad. Sa inangan itong Abu Tabad, tabi Jerome, Pakistan. Yan. Nahihiling, garo naghihiling ning sine, si Presidente Obama ka ito, kasabay so sa iyang mga generales, pati naman so Secretary of State niya ka ito. Garo naghiling ning sine sa widescreen. Itong sa mga operatiba, so Navy SEAL Team 6 yata yun Navy SEAL Team 6, igwanin mga camera ay na naka-attach sa indang Kevlar helmet, na anytime na gustong hilingon kang presidente kan Estados Unidos de America an sa indang operasyon sa inman sa kinaba, nahihiling niya real time in high definition stereo colored malinaw na signal sa situation room sa White House. Iyon so nangyari duman sa pagdakop kay ito panggagadan kay Osama Bin Laden. Nahihiling mismo. Yan. Ni kan si Simon na presidente, and kan panahon na ito si Barack Obama, nahiling duman sa situation room. So camera nagta-transmit direkta sa White House. May pipildit sa na duman na mga switch, pig on, pig off, pipildit na mga butones, mafla sa screen real time kung ano sa pinagibukan soldados, kung nagbabaradilan, gabos may tanong garo sine. Human anso di naman ni Presidente Donald Trump, situation room, naghururon. Ngunyan, nagluwas si Donald Trump, igwang mga pag-iribata sa prensa duman sa White House, hinapot. Nagluwas na itong impormasyon, nagkaigwanan ng pag-aprobar ang presidente kan Estados Unidos de America na gumamit man ng puwersa militar kalaban ang Iran. Ang question na lang is when? Takaipuhan niya pa man, susog sa regulasyon man sa konstitusyon kan Estados Unidos de America, dapat mag-aprobar sa Kongreso na gamiton ang puwersa militar kan Estados Unidos de America outside of its territorial jurisdiction. Nata nakikiaram ang Estados Unidos de America. It is because ang Iran nagpaparataram bagaan, death to America, death to Israel. Iyan na pigaw para prepararan kan Iran, magkonsida ng nuclear warhead, tatutunawon ninda ang Israel buda ang Iran o ang Estados Unidos de America. Because of hararom na istorya, terorismo, kung ano-ano, may biblical proportion pa. Iyan ang paulit-ulit na pigtataram kan kunyan, kan Israel o kan Iran. Nagpahayag man baga nga ni, patapos na
magluwas ining impormasyon na pinagtaram ni Donald Trump na okay na, in principle, aprobado ko na ngayon paggamit kan pwersa militar kan US. Question is, no arin na lang. And very latest, sabi ni Barack Obama, o ni Donald Trump, duwang simana ngaya, give me 2 weeks to decide kung anong aldaw, anong oras, after 2 weeks bubuhian ang Persas Armadas man kan Amerika. Sabi naman kang kunyan, sabi naman kang ining presidente kan Iran, yung titular head, Ayatollah Ali Khomeini, balaon nindo. Pag ginibon nindo yan, makakamtan ngayon nindo buda kang kinaban. Ang ringgis na daing kapadis. Yugon man. Ta mga kunyan sinda. Mga nuclear capable. And monitor kang Estados Unidos de America, ang mismong site na pinagigibuhan kan mga nuclear armaments kan Iran. Monitor nila, may retrato gabos, pati sa mga research facilities, buda sa mga institusyones na nagde-develop kan nuclear warheads, buda armaments, pati sa tambakan mismo kan sa indang nuclear arsenal. O, iyan ang tatargeton kan Estados Unidos de America using B-2 bombers, gayo to B-2 bombers. Yan, ngunyan, so USS Nimitz, so grupo yan in mga buki de gera na ang USS Nimitz sarong dakulaon yan na buki de gera na aircraft carrier gabos kompleto, may mga missile gabos, may gabos na panggera, buda mga eroplo yaon dyan nakalunad, igwa pa ini nakapalibot na mga saradit na mga buki de gera sa iya mantang nagdadalagan iyan, nagpapataw-pataw sa dagat, igon yung mga nakapalibot pa na saradit na mga barko. Puro man buki de gera, USS Nimitz ang pinakatahaw ka iyan. Sa irarom, mga submarino, sa itaas, satellite, buda mga eroplano. Nagpapasiring na duman, nagpuposisyon na po sa may Persian Gulf. Yan na Persian Gulf is a strategic location, magayon na, kunya na yan, jump off ground, ning military operation pasiring sa Medio Oriente, particularmente sa Iran. Strategic location na Persian Gulf na kontrolado man kan mga alyados kan Estados Unidos de America, staging area kan sa indang pagbuhi nin mga aeroplano, fighter jets, surveillance aircraft gabos. Pagpalayog ning mga missiles, yan na Persian Gulf. Pasiring na duman nagpoposisyon na. O yan po tabi So, what happened itong paghalik duman ni Donald Trump sa G7 sa Canada, naglunad siya sa Air Force One, igwa dumanin mga kairibo man kita sa hanap buhay na na-interview si Donald Trump, presidente, and mga pahayag, ipadagog ko sa indo, mantang nasa eroplano tabi, si Presidente Donald Trump kan Estados Unidos. Ito, tingnan natin to. Sa tuyang mga ining News 7 hali duman sa Air Force One mismo tabi. Ito dangogon tabi ito. US President back on American soil with so much at stake. What specifically is better than a ceasefire? What are you looking for here? Pighapot si Presidente Donald Trump mantang yaon duman sa laog kan Air Force One nasa kalangitan. Kan sarong reporter ito otron tagirare ito na. Ito So much at stake. What specifically is better than a ceasefire? What are you looking for here? An end, a real end, not a ceasefire. An end. Yan, pighapot. Ano nga pwede ang ceasefire kung sa Bicol? Ano nga pigili mo? Ceasefire? Sabi ni Donald Trump, katapusan. Tapuson na nga yan. Tapuson. Yung simbag ni Presidente Donald Trump. Ito po. Ito dawagon nito. What are you looking for here? An end, a real end, not a ceasefire. An end. Donald Trump went straight to the White House Situation Room, a 90-minute meeting with his top advisors. Paghali duman sa Air Force One, ito bagang sunadangog din sa boses ni Presidente Donald Trump, diretso na duman sa Air Force One, 90 minutos na meeting. Duman sa iyang mga top officials, pati na mga military.
mulling what an end might look like, threatening Iran's Ayatollah Ali Khamenei online. We know exactly where the so-called supreme leader is hiding, he said. We're not going to take him out, kill, at least, not for now. In another post, unconditional surrender. Iyan, tabi. Pagkatapos na kaito kan meeting, duman sa situation room, nag-post si Donald Trump. Otron ta, kung anong laman kan post ni Donald Trump, himay-himay yung databi, ano? Look like, threatening Iran's Ayatollah Ali Khamenei online. Pinagpatakot ni Presidente Donald Trump si Presidente Ayatollah Ali Khamenei kan Iran online. Ano ang taramo ni Presidente Donald Trump? O ni po? We know exactly where the so-called supreme leader is hiding. Aram ni ngaya. Kung hain nagkatago yan na supreme leader nan kan Iran. Si Ayatollah Ali Khamenei, Iran supreme leader. Aram ni ngaya kung hain iyan, sabi duman sa post ni Donald Trump, Presidente kan Estados Unidos de America. Ito po, ha? Iran's Ayatollah Ali Khamenei online. We know exactly where the so-called supreme leader is hiding, he said. We're not going to take him out, kill, at least, not for now. Aram ni ngaya kung hain, da ini pangaya kukuhaon sa ngunyan, or kill at least sa ngunyan. Bako padago niyan, ha? Pero aram ninda, ha? Yan. At least bako pangayon ngunyan kukuhaon budagagadanon. In another post, unconditional surrender. Uyogon mo, unconditional surrender. Ang sabi ni Donald Trump. Where the so-called supreme leader is hiding, he said. We're not going to take him out, kill, at least, not for now. In another post, unconditional surrender. Iran's response. We must give a strong response to the terrorist Zionist regime. We will show the Zionists no mercy. Yan, suminimbag man si Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei. We must give a strong response to the terrorist Zionist regime. We will show the Zionist no mercy. Daing pagkahirak. Yugun mo. Yan po ang simbagan kan duwang leader. Ano, tabi? Online pa sana yan. Should have done the deal. I told him do the deal. So I don't know. I'm not too much in a mood to negotiate now. Another potential US target, Fordow, Iran's key nuclear enrichment plant buried deep into the mountains outside Tehran. Only America has the aircraft capable of dropping a GBU-57 missile, the so-called bunker-busting bomb that can penetrate 60 metres below ground before exploding. Trump's used it before against the Taliban in Afghanistan. Iran cannot have a nuclear weapons. Very simple. Donald Trump campaigned as an anti-war president, vowing to keep America from fighting foreign wars, promising peace in Ukraine and the Middle East. But reality is setting in here at the White House, and it might mean upsetting a loyal voter base that's increasingly isolationist. From the Vice President. If you want safety, part of safety, and I think all Americans want that, is ensuring that the worst people in the world don't have a nuclear bomb. Donald Trump's peace through strength mantra, tonight being stress tested in the extreme. Yan tabi ano. So duman baga sa report na ito kan News 7, aram kan Estados Unidos de America kunhain sa mga armadas nuclear kan Iran, papalaugan kan mga espesyal na klaseng eroplano na dahil na-detect kang radar, puhulugan nin mga tunit-tuniladang bomba na kayang pag-penetrate ning kompirang pie, pairarom sa daga. Tanganing bomba, bungkalon iyan na mga nuclear armaments kan Iran. And so pinakahuri pa kaya na nagkapirang bago kita magprograma, antaramon kan US, an Iran ngaya, makakagibo ni nuclear weapon in 2 weeks. Kaya iyan tabi, pwedeng madagdagan an sa inang ngay mga armadas nuclear sa laog sa ning duwang simana, nakakagibo iyan ning kunyan nin nuclear weapons ang Iran. Kaya arog ka ang kadesidido ang Estados Unidos di Amerika na puhuon man iyan na mga nuclear armaments kan Iran. Dahil nga yung mga negosasyon na surrender and tapuso na yan tabi. So duwang simana na lang ang halatunta
Pagkalis kan duang simana, maaraman ta kuno ari na bubuhian, maentra na ang Estados Unidos de America militarily po sa girang iyan kan Iran, Buda, Israel. So let's pray for world peace. Uya na, nag-aling tuto na baga, so presyo kan produktong petrolyo next week halos 5 pesos. And so mga ekonomiya ang pinag-abangan taman ngunyan tabi sa bilog na kinaban kung ano ang magiging repercussion ka ini ngapit na panahon. Oras Pilipinas, alas 9:40 nin pagkaaga. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. BDO, visit a branch near you for special fiesta offers this June. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sa mahigit 15 taong paglilingkod na natiling tapat sa sinumpaang tungkulin sa mga kababayan. Mula educational assistance, mula high school hanggang college, tinulungan ako makatapos ng Ako Bicol. tulong medikal, Dakulang tabang po talaga sa muan Ako Bicol. karagdagang hanap buhay, Salamat Ako Bicol sa dagdag puhunan. libreng patubig at ilaw sa mga kanayunan. Salamat po sa Ako Bicol. Kaagapay mula noon hanggang ngayon. Salamat, Ako Bicol! Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, outgoing Congressman, Attorney Jill Bungalon, and incoming Congressman, Attorney Alfredo Pino Garbin Jr., ang aming pong taus-pusong pasasalamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park.
For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407. Or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Now open for enrollment. Ago Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, is pleased to announce that enrollment for school year 2025 to 2026 first semester is now ongoing. Build your future in the field of health and medicine. We proudly offer the following degree programs: Doctor of Medicine, Master of Science in Public Health, Bachelor's degree in Nursing, Midwifery, Radiologic Technology, Medical Technology, Psychology, Biology, TESDA registered vocational programs, 3-year diploma in healthcare and management, emergency medical services NC2, food and beverage services NC2, trainers methodology, advanced management services NC3, bookkeeping NC3, barangay health services NC2. Scholarships and discounts await you. High school graduates with honors can receive up to 100% tuition fee discounts. With honors, 50%. With high honors, 75%. With highest honors, 100%. Entrance scholarships for medicine students, summa cum laude, 100% tuition fee discount. Magna cum laude, 75%. Cum laude, 50%. Why choose AMEC BCCM? We are recognized as a top-tier medical school in the region, consistently producing board exam top-notchers and world-class healthcare professionals. Secure your future in the medical field. Enroll now at AMEC BCCM, where excellence in education meets a passion for service. Also offers dentistry. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Tuhod, siko, baywa, aray. Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at metosulfonol methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Experience Alagang UNC from enrollment to employment.
Ang University of Nueva Cáceres ay muling kinilalang may pinakamaraming certified programs sa buong Bicol dahil sa quality education na aprobado internationally. Ang UNC ay kasali sa respetadong ASEAN University Network. Ang UNC ay sister school ng Mapua University na kabilang sa top university sa buong mundo. Handog ng UNC ang matatag na employment partnerships at alumni network, garantisadong success coaching at nurturing environment para makapagtapos, magkatrabaho at magtagumpay ka. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, New Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Pinangat Festival na! Tara na sa Kamalig, the heritage town of Albay. Ipinipresentar ng lokal na gobyerno San Kamalig, Mayor Caloy Baldo, Vice Mayor Ding Baldo, the Sangguniang Bayan members, and the Kamalig Tourism and Cultural Heritage Council, St. John the Baptist Parish Town Fiesta, and Pinangat Festival, June 10 to 24. Masiram, manatok, marang! Mabuhay! Jadi po ang sa inyong lingkod, Mayor Caloy Baldo, Sampanwang, Kamalig. Tigimbitaran kamong makiusad, magintra, kinamagugma sa selebrasyon sa Pinangat Festival 2025. Igibuon po on June 10, sundo June 24. Hindi ta po pagpalampasan ang mga makulor, pinamawagmang aktibidad, arugning, utyanang kamalig, adornong kamalignan, tigsik, rawit-dawit, sports activities, baraylihan, karantahan, religious talk, job fair, kadiwa ng Pangulo, otot, trade fair, kinadakulpang iba. Pinangat, festival na! Pio Fernandez, Tingogan Banwaan. Thank you so much, Padingnal. Diretso na kita kang programa. May mga istorya pa kita dyan sa luwas. Aramonta, ang bit-bit na informasyon ni Karen Ala. Karen Ala, on the spot report. Karen, good morning. Go ahead na. Thank you so much, Tabi Sir Pio. Daiman tulos magkakaikwanin formal na sesyon ang masunod na sanggunian panlalawigan ng Albay sa petsa 1 kan Hulyong Martes na iyong aldaw pagkatapos ang formal na pagtuko sa opisina kan mga ilihidong opisyal sa pakipag-uron kan DCGB News kay sanggunian Secretariat Adan Eva na kumpirma man kan koresponsal na gikipon sa petsa 8 kang Hulyo ang primerong sesyon kan ika-15 sanggunian panlalawigan ng Albay na iyong magiging inauguration man kina Vice Governor-elect Itay ko asin kan 10 ilihidong mga kinatawan susug padigdi Sir Pio ang July 1 na iyan mag-uron-uron pa iyan ng mga opisyal bago formal na punan ang regular session
Siyempre, arayusan pa man ang mga tukawan o seating arrangement kan mga ini sa session hall, mantang sa primerong aldaw kan Hulyo, dyan kikibuhon ang pagsisignar kan mga komitiba, nakakaraputan kan mga ilihitong board member. Kung kaya sa Tio, July 8, 2025, iyo ang inauguration kan ika-15 sanggunian panlalawigan ng Albay, tanda na magpupuunaan mga ini sa pag-atindir kan legislasyon at sesyon kan bagong sanggunian panlalawigan ng Albay. Diyan sa bago naman na session hall. Opo, Sir Pio. Okay, sige. Yan ang report dito sa Kapitolyo. Karen Ala, DCGB News. Salamat, Karen. Karen Ala, on the spot report. Diretso kan mga istorya sa luwas. Angel Mustasa, on the spot report. Angel, good morning man, go ahead. Yes, good morning Sir Pio. Good morning sa tuyang mga paraan tabay sa mga nagdagtapang bareta. Sobraan pa sa salamat kan Konseho kan Barangay Humapon, Legazpi City sa panganganot ni Kapitan Fidel Butin sa lokal na gobyerno kan Legazpi sa panganganot ni Alcalde Alfredo Garbin Jr. Sina Mayor-elect Hisham Ismail pati na kay City Health Office Head Dr. Francis Gomez. Dahil sa halawig na panahon Sir Pio, narealisar na ang sa indang pangaturugan na magkaigwanin Super Health Center sa indang barangay na ngunya na pagkaaga formal ng binuksan kung sa pagsasabi ni Kapitan Butin na makakatabang inibako sa nasa sa iyang mga residentes kundi maging sa mga pagtaraning na barangay sa sur na parte kan Legazpi. Sa mensahe sa aktibidad kasubago ni Kapitana Butin, sinabi niya na sarado kan sa indang konseho padagos indang masuporta sa siring na mga programa kan gobyerno na makakapagtaunin marhay na serbisyo, partikular na ang pagsiguro na may marhay na serbisyo sa salud. Pinasalamatan naman ni Dr. Richard S. Garay, ang Developmental Management Officer 5 kan Albay Provincial Development Office ang lokal na gobyerno kan Legazpi dahil sa kansindaan mga pudan Sir Pio sa mga LGUs na magkaigwanin inisyatibo na magkaigwanin mga dugang na health facilities. Ang Legazpi City and Enot asin nagkaigwanin na positibong kasimbagan duman sa indang pangapudan. Sa mensahe man ni Mayor-elect Hisham Ismail, sinabi niya na sa iyang pag-asumir sa pwesto sa masunod na bulan, sisiguruhin niya Sir Pio na magkakaigwa po ni na kompletong pasilidad ang nasabing Super Health Center na kung sa ngunyan magiging operational ini Monday, Wednesday, asin Friday. And ang ikikater kay ni Sir Pio, iyo ang mga residentes kan sa sur na parte kan barangay po dyan sa may parte kan barangay Taysan. And then ang mga serbisyo na offers may mga laboratorio, may mga minor surgeries na pwedeng ibuhon dyan sa mga maaki pwede dahilan ta oral daw da po Sir Pio igasin na dyan assign na mga medical personnel lalo na itong sa mga doktor as in nurses tanganing mag-akomodar ka itong sa mga pasyenteng mga ito. And then sa lado man kang City Health Office sa pamamayo ni Dr. Gerald Gomez dakulan sa indang kaugmahan dahilan ta syempre may extender na Sir Pio ang sa indang mga serbisyo na ipigtatangro. Dangugun to tabi Sir Pio ang kapkang kanpahayag ni Dr. Gomez. Daw, iniposo halitan ng hinahalat. Finally, mabuksan na po ang sa tuyang Super Health Center na magtaon ng serbisyo dito sa Southern Barangay kan Legazpi City. So ini po mas madala, mas mabilis, maayos na serbisyo pang salud sa mga taga-Legazpi. Kayo po nagpapasalamat sa DOH asin sa tuyang Mayor, Attorney Alfredo Garbin Jr. sa agaran ng suporta para mabuksan po ini sa tuyang subok. Kami po yaon digdi para irali ang serbisyo sa Indo. So, serbisyo medikal, ang gusto po kayo ng Mayor, health for all. So, wala pong mawawala. Mas irali ang serbisyo sa mga tao, lalo na ining serbisyo sa salud. So, muna pong aldaw,
Ini na po ang realisasyon kan sa tuyang pangaturugan ng mas magayon, efficient na serbisyo pangsalud kan Legazpi City. So welcome po sa Indogabos and finally bubuksan na po ang sa tuyang health center. So thank you and Yan. So yan Sir Pio, pahayag ka sa bago ni Dr. Gomez. And dagdag po pala po Sir Pio duman sa Super Health Center na ni Iguanin na pharmacy, libreng bulong na itatao. And sa initial ka sa bagong pakikipaghurunta kay Mayor Attorney Alfredo Garbin Jr. So napaghurunan po baga nindo Sir Pio ka nakalis na daw na nag-umento na su renta kang SM City Legazpi. Itong sudugang na renta na pirang milyon serve ito sa mga i-allocate ni Sir Pio sa mga arugay ng mga facilities, and then pagdugang na pagsiguro man na may mababakal na bulong hali duman sa renta kan SM na corporation dyan po sa mga facilities na arugay ni. And then after kay ni Sir Pio tigdi sa barangay Humapo, nakatalaan man nabuksan sa masunod na aldaw ang parehong pasilidad dyan sa northern part kan Legazpi. Di kuan na pati so staff kaan ready na. Opo, Sir Pio. Doktor igwa dyan. Opo. Daily nurse igwa. Opo. Then administrative staff. Yes po, Sir Pio. O di sana tumabang man sa barangay maski sa kalinigan na sana kan kunyan kan edipisyong iyan kan pasilidad naan. Malinikon baga Sir Pio. Bago pa no. Opo. Sana And then may matinir tubig. iyan. Oho, may tubig running Opo. water. Good. Opo. Sana sa barangay naman pakiurunan ta sa barangay imantinir na siring kan kalinig at least sa hurahalawig na panahon tangon yan bago pa iyan. Oh, sana mantiniron iyan tabi ikon man kan barangay mag-alukar gayud ning fundo maski na sana dit na tabang para sa panglinig baga sa kubeta yung sa utility. So utility, so Clorox, so muriatic acid na panglinig kan tiles. Opo. Oo, pagsurusigid lamang dyan pag makulugan na yan eh. Sa totoo sayang na mga proyektoan kung babaglao na naman. True. Oo, kung mabaglao na naman, mahilig mo na, waragas na naman dyan, dahil may mga plastic, may mga... Ay nako, sana pagtabang sa barangay, igwa man ning konbagan barangay sa Humapo ni Opo, Sir Pio. O kayang-kaya man iyan magkuan ning utility diyan. Maka pag-isipan man gayud kan barangay konseho mag-alokar ning budget. Opo, Sir Pio. Sige. Kagayon kang kuan. Garo maiwas pati po. Garo so clinic na nga idigdi sa City Health yan eh. Opo, Sir Pio. Sige. So, yan, Sir Pio, ang on assignment naman na tinutukan ta digi sa southern part ng Legazpi with Kuya Boy, Angel Mustaza, DCGB News. Salamat, Angel. Angel Mustaza on the spot report. Mabueltan programa si News Director Emeritus igong pinag-post sa Facebook so mga nagkakapirang bagla na nagkukunya pag-uristoryahantan dyan sa Peñaranda Park, Sus Mariosep. Pinoy talaga pading naldano. Pinoy talaga kita. Hay nako. Mabulta tamay bareta mo na kitang alas 10. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad.
Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 4 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagsayuma na sa Department of Justice o DOJ, Secretary Jesus Crispin Remulla na pagurunan ang may kinaaraman kay dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque. Sigun kay Remulla, dain na dapat paghurunan si Roque na nahampang sa patong-patong na kaso. Enot nang sinabi ni Remulla na nagtutubod siyang dain pinag-unrahan kang the Netherlands ang kahagadan ni Roque na asylum duman. Pero sinimbag ini Roque as in inapod na fake news. Sigun kay Roque na strike 2 si Remulla dahil sa nainot ng pahayag kay ni na may duwang passport ang dating opisyal na pinalimuti ka naman kang Department of Foreign Affairs. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat kamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tuhod, siko, baywa,
Ay! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pio Fernandez, Tingogan Banwaan. Dire-diretso kita, nasa linya sa tuyang chief reporter si Compadreng Jimmy. Ilaog ta ang mga informasyon hali man dyan sa iyang AOR. Jimmy Nasalita, on the spot report. Chief Jimmy, compadre, good morning. Go ahead, tabi. Naputol yung linya, connector natin. Sige, good morning palang tabi dyan kay Sir Ato Lim. Kumusta na dyan sa Petron Tap Gasgasol? Magatul na padisukuan so bakros ko sa tuhod. Gari mapila na inini. Gatulon na sa palibot. Day pa ko nagakapantalon o garing takon makompa. Papamar! 64-42. Makakamakala kong kalson. Third quarter. Makakamakala kong kalson. Nag-plus 5 pa ako. The best. Indiana Pacers. Mga Pacers. Third quarter na. 20 ang lamang more or less uyogon mo. Plus 5. O di pa man. Maski kunya na. Hindi ba? sana dahil pa makakanan. Indiana Pacers, sabi ka na. Indiana Pacers. Gari ulok-ulok si Reggie Miller. Gari game 7. Maurag pag game 7. Yan. Pag siring kaan, ang game 7 is Sunday. Tabi, Jerome, Sunday ang masunod na game time game schedule. Pag may game 7. Game 7, dahil kita ma-plus 5, patas na kita in kaso. Hilingon ta naman kung saan kita mapait. Ma-19 lamang, uyogon mo an. Third quarter, kaya pa? May sus ko, dipisil ang laban. Sige lang. Tabi, yan. So, Senior Director Emeritus Edwin. Papamar. May pag-asa pa si Jerome. Walang iya, kakalaban ko pala si Jerome. Dalugdog ka palan. Thunder. Dahil kumara na dyan kay Jerome Tamad, boksyalon ako. Dahil sa kwan Jerome sa Game 7, dahil ako ning panigan ngo na. Di ba magka-appeal kitang doa? Pero ngunyan, laban mo na. Nakaabanti so plus 5 ko.
Sana dai katakon dai kita makabakal kalson ka ining bago. Ano tabi yan. Okay na yung linya ni Chief Jimmy, ni Sir Jim, si Pading Jimmy. Okay na igwan ning pinag-post si News Director Emeritus. Tautan paguro istoryahan ta na no. Jimmy Nasalita, on the spot report. Kumpadre, maray na aga. Yes, salamat pati sa ibong kan matinding tirikan na init na sa race operation sa ngunyan, run after contribution evaders and SSS kung saan pinag-record rida sa ngunyan, iyo may mga violation na mga employers digdi sa aday tanong na panggiton sa lugar, basta yaong kami digdi sa 3rd district sa ngunyan, makakahuro niya to sa Rosa official kan SSS si Sir Jugar Tosok. And first strike subago tabi pa de driving school ngunyan medical clinical laboratory. Okay, so yaon digdi si Sir Jugar Tosok tabi pa de tanganing maaraman niya to kung pirang mga may violation and target in the ngunyan sa operasyon and na impact kay ni sa sunod-sunod na operasyon kan SSS manong digdi sa programa kan ining racer maray na aga sa ibong na linya po sa Pading Pio sa angkor sa DCGB. Maray na aga po, Sir Pio. Yes, opo. Opo, good morning tabi sir. Actually, ini pong race nun yan, 8 employers ang 8 employers to ang target ng kumanan. Ang impact po kaniyo, importante iniyo kasi napapagiramdo ang katuyang mga employers kan sa indang obligasyon sa SSS. Iyo tabi. Ayo po. Tapos yaon kami para tumabang kung ano man ang kaipuan nindang assistance para matabangan tinda kung ano ang specific nindang concern sa SSS. Iyo po. Sir, ano ang kuan? Ano ang kumbaga prevalent? Ano sir tabi ang prevalent na violations na sa indong nadidiscover diyan? Hello? Hello sir? Hello, nadadagog mo tabi ako sir? Hello po. Hello. Yes, hello. Sana po sa dito ng boses nindo. Hello. Oday bale. Hello. Yan. Hello, sige po. Yeah, opo sir. Opo sir, ano ang numero 1 violasyon na sa indong nagkakadiscover diyan tabi over? Halimbawa po ngunyan ang mga violations, number 1, non-registration consent ng business. Number 2, non-remittance. Gusto sabihin, dahil tiguhulugan sa SSS, isang mga empleyado. Opo. Ano yan, sir? Dahil yan nagkakatarakot kan hahampangunindang penalidad ta, despite the fact baga na massive ang sa tuyang information and operations, igwa pa nin mga araw ka na nangyari tabi, sir. Ano ang nahihiling nindong rason na igwa pa man giraray tabi? So, ang mga usual na rason ninda, dahil siyempre nga nagka-pandemic, pandua, limitado man lang ang kita ninda, so ginagastos man ninda sa operation as in ibang operating expenses ninda. Pero sikasuhon man, kaya lang, paulit-ulit nga tapos dahil man sila nagko-comply. So, yan na kami para mag-presentar ka sa mga sadiri, bisitahan na si business ninda sa actual na place of operation para matabangan sila. Iyo tabi. So, sa operasyon nindong yan, ano po ang pinaka-extreme na ginibo na nindong lakdang? May pinasaraduhan na kamo o warning sa natabi over? Actually po, sa experience ko digdiyo, sa 3 taon na ako digdiyo sa SSS Legazpi na branched ang Legazpi branch. Opo. Ang mga employer pa digdi mabubuot kasi pag dinudumanan na-comply sinda. Very effective po ini kasi napapagiromdo, natatabangan, na i-assist na papagyanan sa indang compliance sa SSS. Iyo tabi So,
kunyan man tabi diit man so minaabot sa puntong may nakasuhan na buda na pinaran ano. Actually po, sa experience ko nga, sabi ko, sa 3 years na experience, mayo maning nakasuhan sa operational jurisdiction kang SSS Legazpi branch dahil nga ni nadadarasinda sa pakiulay, nadadarasinda sa persuasive approach. Kasi pag coercive approach na, kaso na. Kumbaga, dahil man naabot na duman actually kasi na-settle na sinda, na-comply sinda kung anong dapat gibuhon. Kaya dahil naman naabot duman sa nakakasuhan sinda. So that's the point, end point kan sa tuyang operasyon na yan tabi. Ano po? Yes po, precisely. Yan. Oho, so dahil maning nakakasuhan. Kung igwa pa kamong gustong ipangapudan tabi, sir, nasa sa imong oras, digdi sa DCGB, go ahead po tabi. Okay po, salamat po. Diyos mabalo sa indong suporta. Tapos kami po, buting paabot sa gabos na employer as in sa mga kanyang kang SSS na nasasakupan kang SSS Legazpi branch na kami po nakahandang tumabang sa indo sa gabos na oras during office hours, Monday to Friday, 8 a.m. to 5 p.m. So yan nga ni maski sa luwas ng opisina, kami minaluwas sa opisina para magdulok sa mga miyembro, sa mga employer, tanganing matabangan po kamo. Diyos mabalos po sa indong suporta. By the way palang tabi, sir, before I let you go, matabangan mi man sa indong opisina na pag nahiling ka mo dyan, dai matakot ang mga establishmento. Tadyan, minadyan ka mo para tabangan na maproseso ang gabos-gabos. Ano po? Iyo po, actually yung yan, collaboration po ang apon kan itarabangan. Oo. Bako man na takot mi sa tuyang mga employer, kundi napadigdi kami sa inda para magtabang, para magsuporta. As a friend. Ayun po, as a collaborator. Opo. Para magtabang. Salamat din maray. Opo. Thank Salamat you. po. Opo. Okay, so yan tabi pa din. Thank you so much, sir. Jugar Toso, thank you so much, sir. Okay, so yan tabi pa di. Napakipagoro niya to sa branch head kan SSS Legazpi branch. Area ninda ini na 3rd district. So yan tabi pa din sa tuyang dagdag na informasyon. GB Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy Parin. Embedded siya diyan po sa SSS Race Against Contribution Evaders kan SSS tabi ano. Sige. Jimmy Nasalita on the spot. Sarong tema na lang ngunya na semana man bago kita magtapos ngunya na semana para mentras ini bayang diyan sa Peñaranda Park sa tawo na ang problema uyan si News Direct Edwin na emeritus igaw pinagpost sa Facebook ilinganaan mga basura uyan plastic, papel, plastic cups manlain-lain nakawagas ang iba naman mataram ano kaya dahil nga pig-atindiran kan gobyerno dahil nga paralinig bako tawo na tabi an magkusa bako gabos iatang sa gobyerno. Igwa kita ning responsibilidad. Kagayon-gayon na Peñaranda Park. Bako padingnal. Despite kan mga nagsusupon baga na kung ano-ano na ngaya cemetery o kung ano. Pigdadayo baga kan tawo. So tubig na yaon duman sa intended para sa ining fountain. Day na sa laso kahuron takan sarong simana. Mga norin nga papapiyo, mahiling mo, nagpataw-pataw na dyan, plastic. Yan na plastic na Tawo, kitaan may pagmakulog. Dahil kita makaarog sa Japan, yan baga sa tuyang mga cellphone, nagkakahirling taan disiplina sa Japan. Harayong kitang mga Pinoy, yan ilingan may mga patusning mga chichiriya. Munon bukaan may mahiling ka dyan, kondom. Grabe naman kung igwa dyan. Yang baga igwa bang kitang nahihiling na basurahan dyan. Ngunyan pa dai pa yan sa kwan, dai pa yan sa lokal na gobyerno. Pero dawa, dai pa na turnover. Dawa kargo paan kang DPWH, budakan kontraktor. It doesn't matter. What is important is susatuyang disiplina. May mga basurahan man baga dyan. Igwa kung nahihiling dyan, strategically located.
igwa pati ni nare-resiklo, di nare-resiklo, ay color coding. Natatadayan na itatarapok tabi hilingan may mga styrofoam pa Jerome na may mga tadakan kinaunan. Isus Mariosep man ade. So mga cups na linaogan gayud aning taho o kung na mga pagkaon, plastic water bottles, uyan namaran siwal. Sus Mariosep naman ba kan nakaagi nakahuruntakan si Governor Glenda na pag na-turnover na gari papadyutihan iyan nin maski banggi tabanggi yaon diyan sa mga tao baga. And sabi man nga ni Gov Glenda kan makahurunta pero ngaya piyo dawa ngaya gaday ngayon pag and ako ay subscribe to the idea kan gobernador na padyutihan ad kun nigo kitang disiplina day mawagas an basura diyan padingnal bako kun nigo kitang disiplina na innate sa satuya kada saro day magiging arog kaan muna mo kan mabasol na naman sa gobyerno sa kapitulyo taday ngayon para sigid nya anong ginibo mo o tabi Indimar 73-48. ay makakalakong kalson. Fourth quarter na. Ogbahon. Fernandez! 73-48. Uyogo naman. 30 puntos. Ay, makakabakal ako ngunyan ng bagong kalson maski tulong pidaso. Pero pag game 7 patas daingon akong apila ngunyan yelo ngun ako dilawan. Sa pangarang kabilog na tropa kami po naglalaom na natawan mi na naman kamo ng serbisyo sa abot kan sa mga magakaya sa programang Tingog kan Banwaan sa pagipuyan kan informasyon kalinganan sin Bapa. Happy weekend! Viva Señor Santo Cristo! Nasunod tulos News Direct Mara sin iba pa mga programa. Ako po si Pio Fernandez. Happy weekend!